إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن تقوى الله جل وعلا من أكرم زاد يتزود به الإنسان لمخافة يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أيها المسلمون، عباد الله، لم يكن معنى الهجرة هو التخلص والنجاة من فتنة المشركين وتعذيبهم فحسب، بل الأمر عباد الله أعظم من ذلك. الأمر هو التعاون على إقامة المجتمع الإسلامي، مجتمع تؤمن بربها وتحكم بشريعة ربها. ولا شك أن الرسول صلى الله عليه وسلم هو الإمام والقائد والهادي في بناء هذا المجتمع الإسلامي الركين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Tentoo be Mansoo ye, daafeŋolu Maarii. N be soŋ na, n be denkeneyaa la ko tooɲaa batu mansa maŋ tara keriŋ hakkaŋ tooɲaa kaŋ, niŋ a maŋ ke Ala le ti a dammaa. Hadamadiŋo be ɲiŋ kumoo le tooɲaayandi la a la baluwo kono, a ye sabati a kaŋ, a ye sabari a kaŋ, niŋ a faata Ala ye a so kunnadiyaa la. Ɲiŋ kumakaŋo, wo le ye a tinna doolu bi jee, saatarankeeyaa te, i be fondinkeeyaariŋ, ka ɲiŋ kumakaŋo tooɲaayandi baluwo kono, wo le keta sababoo ti doolu niŋ i la wuluulaalu talaata, i niŋ i la wuluu bankoo talaata. Ɲiŋ kumakaŋo ka a sabatindi, ka a je ko i ye a fo i daa to tooɲaa tooɲaa ɲaameŋ, a ye tara sondomoo kono wo ɲaama, a keta sababoo ti kaabiiloo doolu tumbunta, a keta sababoo ti koridaa doolu teyita. Keebaa miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Ali Yasir. Yasir niŋ a la dimbaayaalu, a diŋo miŋ keta Ammar ti, a niŋ a la musoo, kabiriŋ i laata ɲiŋ kumoo la ko Ala kiliŋ nomaa dammaa le ɲanta ka batu, Makkankoolu ko i ye ko kella, ali te ɲiŋ kumoo sabatindi la jaŋ. Keebaa ɲiŋ ye a je ko duniyaa baluwo sutiyaata, a maŋ jamfa, ŋa miŋ baluu wo le siyaata n ɲe, miŋ tuta jee, a jarita n ɲe ŋa ɲiŋ kumakaŋo tooɲaayandi hani a tara saayaa be n tara la jee. A sabarita a kaŋ, a muɲata a kaŋ, a keta sababoo ti a la koridaa teyita. A keta sababoo ti ate faata, a keta sababoo ti a la noŋoɲoo faata. A diŋ kiliŋ, wo lemu Yasir kundaa ti, wo le ɲanta keebaa ɲiŋ represent la Makka kono. Saayaa sutiyaata a la, i ko a ye ko kiilaa neŋ, sallallahu alayhi wa sallama, niŋ i maŋ a neŋ n be i faa la. A ɲaajiyo bonta, a ye i miira a faa la, wo faata ɲiŋ kumakaŋo tooɲaayandoo le kaŋ, a baamaa fanaŋ kadhalika. A ko ŋa kiilaa neŋ, bari a tara n sondomoo kono be ɲaameŋ, Ala dammaa le ye a loŋ. Kabiriŋ i ye a bula, a niŋ ɲaajiyo taata kiilaa kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam, a ye ɲiŋ kumoo dantee. Kiilaa ko a ye ko i be n neŋ na waatoo miŋ na, muŋ ne be i sondomoo kono? A ko a ye ko liimaaniyaa bi jee miŋ ye a loŋ ko a be siyaariŋ. E duŋ ite kiilaa kanoo bi jee aniŋ buɲaa niŋ horomoo miŋ ye a loŋ ko a be siyaariŋ. Kiilaa ko a ye kasite. إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان. Wo le ye a tinna tooɲaa tooɲaa, niŋ moo wo moo ye ɲiŋ kumakaŋo soto, Murubaa maŋ i tara jee. Saayaa maŋ i tara jee. Kasi maŋ i tara jee. I si Ala tentu, i ye a jayi. I ye feeroo bee kata, i nene kana bo ɲiŋ duniyaa kono, fo i si tara dankeneyaariŋ ɲiŋ kumakaŋo la niŋ a tooɲaa maa. Ala ko, يا أيها الذين آمنوا, atolu moolu minnu laata Ala la, ali sonta Ala la. اتقوا الله حق تقاته. Ali sila Ala la, Ala ɲaa silaŋo bee daŋo la. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ali nene kana soŋ, ali ye bo ɲiŋ duniyaa kono, fo ali si tara كلمة الشهادة kaŋ. M be soŋ na, m be denkeneyaa la ko Muhammad صلى الله عليه وسلم, Ala tallaa la joŋo le mu, a la kiilaa le mu. Ala ye ate le suwandi. Ala ye ate le suwandi, a ye a dii duniyaa moolu la. الله أعلم حيث يجعل رسالته. Ala le ye a loŋ, a la ɲiŋ annabiyo miŋ ye a jarita koridaa miŋ na, a jarita moo miŋ ye a loŋ ko a be a present la duniyaa ye, Ala tallaa le ye a loŋ. Wo le ye a tinna kiilaa صلى الله عليه وسلم, niŋ i ye a la history jiibee, a bee be faariŋ nafaalu la. A bee be faariŋ walaalu la, a bee be faariŋ karambundaalu la. Niŋ moo ye a nooma kiliŋ kiliŋ, i niŋ tinee le be funti la jee miŋ ye a loŋ ko a warata baake. Alamaa Ala ye kiisoo niŋ neemoo niŋ barakoo ke ɲiŋ kiilaa ye, aniŋ a la dunkeelu niŋ a la saayiboolu, aniŋ moo wo moo ye a bula i la sila kendoo nooma, fo ka taa luŋo la Ala be a la duniyaa kee taa la luŋo miŋ na, aniŋ feŋ wo feŋ miŋ be duniyaa ɲaadaa kaŋ. Wo bee tambiriŋo koolaa, عباد الله, Ala la joŋ kendoolu, أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Baadiŋolu, ali ŋa a kata nuŋ ŋa silaŋ nuŋ Ala la سبحانه وتعالى. Ali ŋa a kata ŋa n na alkiyaama ɲaasii, ŋa a kata ŋa n na kaburoo ɲaasii. Alkiyaama ka ɲaasii kuu jamaa le la, kaburoo ka ɲaasii kuu jamaa le la, Ala beŋ-ɲooyaa ka ɲaasii kuu jamaa le la. A si jari hadamadiŋo, niŋ Ala ye bundaa miŋ sooneyandi ite ye Ala batoolu kono, i ye wo muta. Doolu bi jee suuta naafiloo le sooneyaata wolu ye, a muta, i be Ala soto la jee. Doolu bi jee suŋo le sooneyaata wolu ye, a muta, i be Ala soto la jee. Doolu bi jee Alkuraana karaŋo le sooneyaata, a muta, i be Ala tara la jee. Doolu bi jee Ala ye naafuloo le dii i la, wo naafuloo ɲiŋ kunuŋ alifaalu ye Ala soto wo naafuloo to. Usman bin Affan رضي الله عنه, Ala ye a ke naafulutiyoo le ti. Ala ye a ke Maka naafulutiyoo le ti, a ye Ala soto naafuloo to. Kiilaa ko صلى الله عليه وسلم, Usman ye fondinsireyaa doo ke. Kiilaa ko Usman, a te feŋ ke la musilimiyaa kono bii luŋo la miŋ nene si a toora. A ye arajanoo saŋ, a be duniyaa kono. A ye Ala la duɲoo saŋ, a ye kiilaa la duɲoo saŋ, a be duniyaa kono, a ye a ke munna le la naafuloo. Wo le ye a tinna n ko musilimiyaa mu kunkoo le ti, ite ye a jiibee bundaa miŋ sooneyaata ite ye, i ye wo bundaa muta. Daamiŋ sooneyaata i ye, i ye wo to muta, i ye a je ko wo le mu dinkiraa ti, ite si Ala soto noo dinkiraa miŋ to. Doolu bi jee sadaa bondoo le sooneyaata i ye, Ala ye naafuloo karafa i la, a muta wo dinkiraa to. Doolu bi jee Ala ye i so bankoo le la, Ala ye i so bankoo le la, wo bankoo ɲiŋ, i si Ala soto noo jee, i ye alkiyaama soto noo jee, i ye arajanoo soto noo jee. N ɲaa ŋa moolu je le baadiŋolu, Ala ye i so kenoolu la, Ala ye i so bankoolu la, i ye a kuntu, i ye a dii Ala la سبحانه وتعالى ka jaameŋolu loo jee. Woto musilimiyaa mu kunkoo le ti, niŋ Ala ye a dii i la, i nene kana soŋ i ye bo ɲiŋ duniyaa kono fo i si a kata, i fanaŋ ye Ala la arijanoo saŋ, hani a be ke la bankoo le ti, a be ke la naafuloo le ti, a be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko Ala ye a neemoo dii i la. Usman رضي الله عنه, niŋ i ye a la history jiibee, i murunta a la kissa kaŋ, i be a tara la a bee be faariŋ nafaa le la miŋ ye a loŋ ko a warata. Niŋ i ko i ye ko bii Maka bankoo kaŋ, gaadinoo bi jee miŋ ye a loŋ ko a be registering Usman bin Affan le tooyaa la, i nene te a kumoo ɲiŋ tooɲaayandi. Bari hani sooma, niŋ i taata, i be hoteloo tara la haramoo daa la, Haramu Nabawi, miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ mu Usman bin Affan na hoteloo ti, miŋ ye a loŋ ko a la wo gaadinoo le ye a wuluu. Liimaaniyaa moolu le minnu ye a loŋ ko i la liimaaniyaa maŋ tara dendiŋ daa to, bari a be sondomoo le to, a funtita suufoo le to. Hadamadiŋo fo a ye a kata, a ye a loŋ ko ɲiŋ mu duniyaa le ti, a maŋ taa tu la jaŋ. A ye feeroolu taa a ye i laa, a ye laɲaalu taa a ye i laa, ɲiŋ kamma la niŋ a bota ɲiŋ duniyaa kono, a ye feŋ tu a kooma, miŋ be ke la baraaji buntuŋo ti, miŋ ɲanta a tara la a la wo alkiyaamoo to. N ɲaa ŋa duniyaa je le moolu ka planoolu miŋ laa ɲiŋ kamma la. Niŋ i maŋ tara dookuwo la luŋ wo luŋ, feŋ se bo noo i ye dinkiraa to miŋ ye a loŋ ko a be i buloo ɲikindi la. Alkiyaama fanaŋ be wo le ɲaama. Hadamadiŋo ye a kata, a ye laɲaalu laa, minnu se ke a ye baraajoo ti, niŋ a maŋ tara ɲiŋ duniyaa kono luŋ wo luŋ, wo baraajoo ɲiŋ ye a tara. Alamaa Ala ye n so Ala ɲaasilaŋo la. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. أستغفر الله وأتوب، أستغفر الله وأتوب. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أيها المسلمون عباد الله. Baadiŋ musilimoolu, baadiŋ liimaaniyaa moolu, musilimiyaa mu dookuwo le ti, musilimiyaa mu durukotoo le ti, musilimiyaa mu katoo le ti. Ɲiŋ maŋ ke kerekeroo ti, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam niŋ a la saayiboolu ye kana fulankafu moolu la tooraroo la, aniŋ i la yankankatoo la, aniŋ i la jaraboo la, i ye miŋ ke i la Makka. A maŋ ke ko wo dammaa loŋ kerekeroo ti, i ye bo Makka ka naa Madina, ka sii, ka ɲoo subu jiibee, bari kerekeroo miŋ ti wo lemu ka musilimiyaa society loo, ka musilimiyaa bankoo loo, miŋ ye a loŋ ko a be laa la ko, bankoo miŋ be laa la ko, Ala lemu a maariyo ti, e duŋ a be Ala Tallaa la sariyaŋo taamandi la ate bankoo ɲiŋ kaŋ. Kiilaa ye wo feeroo le kata. Bayiri Makka, Kiilaa maŋ kenoo soto, a si diinoo dookundi kenoo miŋ to. Makkankoolu ye kenoo bee taa, i ye a bee sisi. I ko a ye ko ɲiŋ kumakaŋo te fo la jaŋ jaŋ. Kumakaŋ jamaa loŋ, nendiroo kumakaŋo loŋ baŋ, alifaa dooyaa loŋ baŋ, hani. Ala, a mu kiliŋ ne ti, ka wo tooɲaayandi, a te fo la jaŋ Muhammad. I bi taa dinkiraa doolu to. Wo dammaa, wo le keta a niŋ Makkankoolu la seɲooloo ti. Wo le ye a tinna Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam sabarita wo koleyaa kaŋ, a sabarita wo jaraboo kaŋ, a sabarita wo kuwo bee kaŋ. Kuu wo kuu ye a tara wo dinkiraa to, a sabarita a bee kaŋ, ɲiŋ kamma la, a si society soto, society miŋ ye a loŋ ko a be Ala Tallaa a la diinoo tooɲaayamaa, a be a sabatindi la society miŋ kono. Kiilaa duŋ baadiŋolu sallallahu alayhi wa sallam, a ye minnu tara Madina, moo siifaa saba. Kabiriŋ a jiyaata Abu Ayyub al-Ansari a la koridaa kono, kari 7 aniŋ feŋ, a ye wo jiyaa Abu Ayyub la koridaa kono, janniŋ ate faŋ ka a la buŋo loo aniŋ jaameŋo. A be jiyaariŋ Abu Ayyub la koridaa kono. Topotooroo niŋ kummaayandiroo niŋ horomoo niŋ buuɲaa miŋ ye a loŋ ko Abu Ayyub ye wo le ke ate Kiilaa la sallallahu alayhi wa sallam, Ala lonta a la. Wo keta wo fanaŋ ye buuɲaa ti. Bayiri moo siyaata, saayiboolu siyaata, Madinankoolu siyaata, Ala maŋ moo ke Kiilaa jaatii ti niŋ a maŋ ke nte ti. Wo mu buuɲaa le ti miŋ ye a loŋ ko a warata. Baadiŋolu, Kiilaa ye moo siifaa saba le tara Madina. Moo doolu bi jee, هم الصفوة الكرام، وهم الصحابة الذين اختارهم الله عز وجل لصحبة نبيه الكريم. Wo lemu saayibe buuɲaariŋolu ti. Ala ye minnu tomboŋ, ka i suwandi, ka i ke Kiilaa taaɲoolu ti. Wolu lemu saayiboolu ti. Wolu duŋ saayiŋ i liimaaniyaata le, i lonta musilimoolu le la, i toŋondita ko Ala mu kiliŋ ne ti, Kiilaa lemu Kiilaa ti, ka musilimiyaa diinoolu kiitiyolu ka i koyindi i la. Moo fulanjaŋo, wolu lemu fulankafumoolu ti, ka bo Madina dunkewolu kono, Madina sabatilaalu kono. I maŋ laa Ala la, i laata jalaŋolu le la. Fulankafumoolu lemu i ti, i maŋ ke kitaabu dunkewolu ti. Wolu lemu kafu fulanjaŋo ti. Kafu sabanjaŋo, wolu lemu Alyahuudoolu ti. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam niŋ ɲiŋ moo saboolu, aniŋ ɲinnu lelu siita Madina kono, musilimiyaa mansakundaa loota ɲiŋ kafu saboolu lelu ɲaa la. A maŋ ke kuu ti miŋ sooneyaata de. Ate be a dadaa la wo dinkiraa faŋo to, doolu be a tiɲaa la. A be a dadaa la, doolu be a tiɲaa la. Bayiri kabiriŋ a naata ka naa Madina, wo keta sababoo ti moo doolu la i too la dibeŋolu la. Kendiŋo miŋ i ka a fo a ye ko Abdullah ibn Ubay ibn Salul, Madinankoo loŋ. A tuta domandiŋ, Madinankoolu be a tomboŋ na ka a ke Madina alkaaloo ti, Madina ɲaatonkoo ti. A la wo tolooroo feŋ maŋ a baayi, niŋ a maŋ ke Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam la bajonkoo ka naa Madina. Wo le ye a tinna ate ye a je le ko musilimeyaa, m be a ke la faani baa le ti doroŋ ŋa m muru a la, bari n nene te laa la a la, because a ye n fondi palaasoo la. Duniyaa bee teema a ka a fo le ko Ala, a ka a fo le ko Kiilaa. Bari niŋ a ŋoojita, a ka kuma doolu fo miŋ niŋ wo maŋ kiliŋ. Wo fanaŋ ye musilimoolu batandi baake. Wo fanaŋ ye Kiilaa la dookuwo koleyandi baake. Woto baadiŋolu, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam kabiriŋ a naata Madina, kuu foloo miŋ keta a la dookuwo ti, wo loŋ ka musilime society loo. Wo musilime society, kuu jamaa le be a kono. A be wolu kono musilimoolu la Alabatu dinkiraalu. A be wolu kono musilimoolu la bankoo taamandi ɲaa. A be wolu kono musilimoolu la i faŋ programme ɲaa. Ɲiŋ kamma la bankoo ye naa soto, miŋ ye a loŋ ko a be ke la musilimeyaa koosuloo ti. Musilimeyaa koosuloo, miŋ ye a loŋ ko wo le janjanta duniyaa muumee bee kono, fo ka naa Afrika, fo ka taa Asiya, fo ka taa duniyaa bee kono, fo ka taa China. Musilimeyaa janjanta, a kurukuruta daameŋ to, wo loŋ Madinatul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Baadiŋolu, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallama, a ye jaameŋo loo ɲaameŋ, a ye jaameŋo loo ɲaameŋ, a ye a la buŋolu loo ɲaameŋ, a niŋ a la nomoɲoolu sabatita ɲaameŋ. Tumandoo baato khutuba naa la, kacaa be ŋabaroo ke la wo la. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا بما فيه من الآيات البينات وذكر الحكيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم، يا منان يا كريم، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم يا حي يا قيوم، إنا نخشى على الحدود. اللهم يا حي يا قيوم، آمنا فيها. اللهم آمنا فيها. اللهم يا حي يا قيوم، اخمد نار الفتن التي في الحدود برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا حي يا قيوم، إنا نحن خائفين. اللهم آمنا. اللهم آمنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا حي يا قيوم، يا منان يا كريم، إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم يا حي يا قيوم، نجنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم احفظ هذه الدولة، دولة غامبيا. اللهم احفظ هذه الدولة. اللهم يا حي يا قيوم، احفظها من كل فتنة أججت نارها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.